Governu sei prepara esbosu lei hodi nune'e bele regula sidadaun sira ne'ebé uza fasilidade públika. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hateten, ema kontinua uza fasilidade públika no espasu públiku ne'ebé iha ho gratuita. Tanba ne'e governu iha planu atu kria lei hodi regula utilizasaun espasu públiku no fasilidade públika sira. Diploma ministeriál ne'e, Ministériu da Administrasaun Estatál prepara hela ona. Depois, kuandu legál sira haree dehan bele ona, ita lori ona ba Konsellu Ministru para aprova. Depois ita aplika ona ba iha fatin turístiku sira. Tanba se ita la selu, ita tama ba fatin sira-ne'e ita uza konforme ita-nia hakarak. Ita pinta arbiru, alin sira bá pinta arbiru, tuur la haree tuir nia fatin, halo estragu. Entaun ita aplika koima, selu, para nune'e ita tama ba ho oras ita sai fali. Ne'e para hodi regula ita-nia fatin turístiku ne'e halo di'ak. Se lae ita uza, ita uza la tuir dalan. Uza konforme ita-nia hakarak, depois ita kritika governu mak la hadi'a, la haree buat sira-ne'e. Entaun ita tenke tau halo didi'ak ba para hotu-hotu bele uza karik, uza tuir dalan. Tuir nia dalan. Antes ne'e Autoridade Munisípiu Dili hateten sei aplika retribuisaun ba sidadaun sira ne'ebé mak uza sanitasaun públika iha Dili laran. Adérito Ximenes, Adriano Verdial, GMN.